Naimbag nga bigat kada tayo ang amin kakabsat, ada tayo ti may kasangapulo nga limad ken lima nga Domingo iti adawyan nga kempo. Iti daytoy nga santuan nga misa, intay danggayan, ti panagyaman da J. Casanyas, Canasias, panagyaman ni Teresita Ragindin, panagkasangay, misa panagyaman ni Carla Faye Barona, Thanksgiving Mass ni Remedios Yasanya, Thanksgiving Mass ni Ethian Christian Espiritu Alexis, Nicole Espiritu, Margarita Yago, Filomena Yago, Francis Yago, Pasita Igafata, Visitacion Guerrero, Kenroy Ines. Kanintay iraman ti kararagan ti kararuan ni Florentina Lapitan, Alessandra Marcelino Feliciano, ken Carlito Barona Jr. Tumakder tayo kakabsat. Daytoy di aldaw nga inarami di abo, umay kayo saktayo, datayo amin nga umili, intay amin inirgi, diayat di Diyos sana sudi, tuyal daw napili, daytoy dial daw nga inarami di apo, umay kayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy di aldaw nga inarami, umay kayo, nagragsak tayo, nagapu amin iti ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa, daytoy di aldaw nga inarami di abo, umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hiraman tayo ngay kararagan ti special intention, the Mr. and Mrs. Gordon and Luis Bernadette Bruce, pagyaman ni Emilia Aylar, kay special intention ni Vincent Aylar, kastamo ti pagyaman ni Filomena Yago, ken ni Ana Marie Faraon, ken ti pamilyana. Kakabsat ti Diyos imula na ti naimbag asa una iti puso ti tunggal maysa, datayo ti mangpabunga, datayo ti mangiwaras ti bunga na. Nagtalek ka datayo, agdaydayaw tayo nga rod ken kuana iti daytoy apanagtalek ken panagayat na. Tapno nga rod may karitay amakiranod iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yanta ngay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat.
Iti si bababawi anakem konatayo agkon pesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid kan liway ko basol ko basol ko basol ko unay iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma iti apo tayo a Dios kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukba banda ka daydayawen daka pagyaman kamken ka gapu iti naindakla adayag mo Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika mangika,
kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yan tagay sigsigao ako, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, iparang mo ti pudno nga insurom kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida iti dalan mo. Ipaay mo kadi tadagiti na ikameng iti na Kristiyanwan a pammati, laksiden dati amin a maibusor iti pammati da, ket ti mayataday iti annoroten da. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ito ang may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, mayarig ti saok iti tudo ken niebe, agtinag manipud langit, ket sibuganda ti daga. Pagtubwen na dagiti mula, mangtedda ti bukel ken bini ken taraon. Kastan tumet dagiti sao nga ibalikas ko, aramiden danto nga aramiden dagiti planok, tungpalan danto dagiti amin anang ibaunak. Ti sao ti Apo. Agbunga ti bukel ang agdiso tinadameg adaga. Sarungkaram ti daga ket mangigka iti tudo, ket pagbalinem adadameg ken nadamaknang. Napno ti danom dagiti karayan mo, ket pagbungaen da ti daga, kastoy ti panangtaripatom ken kuana. Agbunga ti bukel nga agdiso tinadameg adaga. Nadanuman dagiti naarado at talon, ket padamigem ti daga, arbisam tapno lumokneng, ket padakilem dagiti mula. Agbunga ti bukel nga agdiso tinadameg adaga. Adu nga apit ti paay ti kinaimbag mo, ti sadinuman apapanam adu a bendisyon ti ited mo, napno dagiti pagpaaraban, kadagiti nalukmeg nga animal, adda rag-o kadagiti bakras ti turod. Agbunga ti bukel nga agdiso itinadameg adaga. Nasaknapan ti karnero dagiti pasturan, nakumutan ti trigo dagiti tantanap, agkankanta ken agdir ti ida asiraragsak. May basa na daw iti surat ni San Pablo karaging taga Roma. Ibilang ko at isagabayan tayo ti detoy agdama abiyag saan amay para iti gloria amay parangarang to kada tayo. Sigagagar ti amin aparso nga agururay iti panangi parangarang ti Dios kariti anak na. Ta naituding agbalin nga awan serserbi ti amin anaparswa saan agapo iti kabukbukudan da apagayatan. Kasta tagayatan ti Diyos apang pagbanaganda. Upay kasta adda daytoy anamnama, adanto aldaw, mawayawayaan metlaing ti amin aparsoa, iti nakatagabanda apan nagrupsa, ket mayranod danto iti nagloriaan apan nakawayawaya dagiti anak ti Diyos. Tamo tayo nga agpapan ita, agas asog iti rigat, ti amin anaparswa, akas iti panagrigat, ti agpasikal. Ngem laing ati amin anaparswa, uray da tayo nga daan iti espiritu, kas umuna sagot ti Diyos. Agasog tayo met iti uneg tayo, bayat ti pananguray tayo iti panamagbalin kada tayo ti Diyos, nga anak na, ken iti panangwayawaya na, iti entero a kinatao tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agsao ka
mi, silawam kat panpanunot mi. Ikatemme ti dwa mi, sisasagana kamadungeg. Hintay amin iganta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin iganta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet kan ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pay kan ka o Apo. Pimmanaw ni Jesus iti balay, ket napan nagtugaw iti igid ti danaw tapno mangisuro. Gapo ta aduunay ti tao nga immaribongbong kenkwana, limmugan iti bilog sa nagtugaw. Nagtakder dagiti tattao iti takdang. Inaramat na dagiti pangarig iti panangisursuro ng kadakwada iti ado abanag. Kinunana, at damay sa atao anapan nagpurwak iti bukel. Idi agi purpurwak nagdisso ti sumagmamano a bukel iti igid ti dalan, ket tinuktok dagiti tumatayab. At damot sumagmamano a bukel a nagdisso iti kabatuan, abasit laeng ti dagana. Gaputan narabaw ti dagana, nabiit a nagtubo dagiti bukel. Idi makatangkayagan ti init, nalaylay dagiti a pagtubo a mula, ket nagango da adagos, agsipod tadiunay nakauneg dagiti ramutda. Nagdisumat ti sumagmamano a bukel iti ayan dagiti siitan amula, adi makkel ken nang lippes kadakwada. Ngem nagdisso ti dadduma a bukel iti nadameg adaga, ket nagdawada. Adda nagdawa iti sangagasot, addamet innem apulo, ken addapay 30. Inggibos ni Jesus, dumngeg nga rod ti si asino man nga addaan pan nakaawat. Napan dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da, apay nga aramatem dagiti pangarig no agsao ka kadagiti tattao. Simmong bat ni Jesus, naited kada kayo ti pannakaammo kadagiti palimed ti pagarian ti langit, ngem kadakwada saan. Tati addaan maikkantupay iti adado, tapno agsubsobraan, ngem ti awanan, uray ti basit nga adda kenkwana maikkatupay. Daytoy ti gapuna nga aramatek dagiti pangarig no agsao ak kadakwada. Takumit kita da, ngem di da makailasin. Agdengdengeg da, ngem di da makangeg. Wenno makaawat. Iti kasta, matungpal ti padto ni Isayas maipapan kadakwada. Dengeg kay tula adingeg, ngem di kay makaawat. Kita kay tula akita, ngem di kay makailasin. Agsipod ta natangken ti ulo, dagitoy atattao, sinulatanda dagiti lapayagda, ket inkedamda dagiti matada. Amangan no makakita, ken makangegda, ket maawatanda, ket amangan no agsublida kanyak, kuna ti Diyos, ket paimbagek ida. Ngem nagasat kayo ta makakita dagiti matayo, ken makangeg dagiti lapayagyo. Laglagi penyo nga adu a propeta, ken dadduma pay atattao ti Diyos, ti agtarigagay a kumita kada kayo. Kadagiti makita yo, ngem di da makita, ken dumngeg kadagiti mangegyo, ngem di da mangeg. Denggen nyo nga rot ti kaipapanan ti pangarig maipapan ti agmulmula. Dagiti dumngeg ti sao maipapan iti pagarian, ngem di da maawatan, mayarig dati bukal anagdiso iti igid ti dalan. Umay ti managdakdakes ket rabsoten na tinaimula kadakwada. Tibukal anagdiso iti kabatuan, iladawan na dagiti tattao, asiraragsak nga umawat ti mensahe, apaman amangegda, ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada, ket saan da nga agbayag. Isot gapo na maupay da adagos, no dumteng ti rigrigat ken pan nakaidadanes, gapo iti sao. Tibukal anagdiso iti kasiitan, iladawan na dagiti nakangeg iti sao, ngem dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag, ken ti panagagom ti kinabaknang,
lepesen dati sao ket di da agbunga. Ti bukal ana imula iti nadameg adaga. Iladawan na dagiti dumngeg ken makaawat iti sao ket agbunga da. Adda makaibunga iti sangagasot, adda makainnem a pulo ket adda pay makatallo pulo. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakitang kayo. Natidog dito yung ebanghelyo niya. Inlawlawag na ngamin. Tata, panagraraop. Nakaraop kay nga tangadaduman. Kamayat na kumati agraop ngam gapota aduma dagitay nalaadaw ti bunubon na. Ay kay iyuray da basit. Panagraraop. Idi na minsan nagawidak ijay ayan mi. Adadagit ay uncle ko tagad jay. Sa bali nga ba jay ka sentro ti kamanggaan. Apay uncle niya madamag. May kam agayaw ti agahawis ti agraep apo. Kaapaya wanta nasikkan di bunubon awam mo mayatan. Kapaya dagit ay rumaraep. Adadad ta nga agkalkalahi kada ganyan na ganan. Tupad. Awanan ti mayat nga agraep kano gapo day ta nga tupad. Kunana di Facebook, no iraman akla ang titupad, kunana, talusak amin, agraman, dagitingiwat, tikismusa. Kunamo di panunot ka, no dalusam amin, agraman ngiwat, tikismusa, siksikanton ti agdalos. Dagiti agtuptupad ka, nagganas, idi na minsan ka, danalabsak, dagiti agtuptupad. Apo, aya ka mo, nagngingiwat da, aga-apa dan samot. Kasla dala aga-apa. Nagsaor mo dagiti dadduma, alas 3 pa ilaang, nay nakarepot ti kayo nan, din sa mo nagdalos, nangay kayo. Di mo maysa, di mo no sindo ka dagitoy. Idi agawid na apo, dua bakriw nga masitas mo, di jay. Napanda mo nagmasitas, handa nga nagtupad. Iso nga awang ka nun ti agraep, gapuday ta nga tupad, di mo, di mo malpas sa maki din. Kung pa nagraep pa, nagmumula, kangitingitan ti raep, kada kami, idi high school ak, sa akla makaawat nga mapan agraep, no ti malum ti Domingo. Tati Sabado agtrabaho kami mo ijay taltalunan mi. Pakitaltalunan mi mi nga kukwa. Kano ti malum ti Domingo, apam mi ituloy, dagitay raepan, dagitay nga raepan, dagitay han nga nalpas ti nagraep ti Sabado. Daya di adda grupo mi nga kasjay. Ngam nagparaep, dagitay agparaep, agparparaep kami met. Adalata mo dagiti agparaep nga inggi imot. Adalata mo dagiti agparaep nga agpamerienda ka talo kayo ka di Hansel ka paggudwaan nyo. May nga Hansel ka lokatan nyo sa kay agbibingay. Diya ka mo nagalalaan da mo ti kararwada dagiti nga agparaep. Ya inggi imo adda mo dagiti na parabor tanumalpas kayo adalata basi na kasjay. Kana minsan napangkam nagraep malum ti Domingo ituloy mi di maraepan. Ay amoy raap. Ay di kay sa mo dumdum nga. Kenapa mi tuloy? Kinagaddayo ijay amyanan ti kabaritan pasit ti Santa Lucia di nagraepan mi. Ke amoy dagiti agparaep adda dagiti nga min oras no kunatayo ke no dagiti na stricto no alas 5 out malpasen. Adda mo dagiti agparaep nga jak amupay. Iyibosyo ta bunubon. Ay apaw, agpokpok kaw ti pannaulan. Tuturo! Kung gana kita bitagawan ka, ilipas yo, iyibosyo di bunubon ka nagado. Kaupat kami katagay kakasinsin ko kada barkada. Kaya nangruna di pagawidan mi, awam mo ti motor idi, awam mo ti kuliglig, awam mo ti kamagmag na kam nga agawid. Num di may nga kawayan nga malabsan mi ka rabiin, aduk ko lalantina. Ado kano ti da kano kaprena kaga nagsip ngat ating kasta dagay kakadwak tapno daras maibos ta bunubon inlumlumdan. Impayat-payat da kasta ni. Oyan nyo kasta ko nagkarabiin. Nakilumlumak mo dualaeng mat nga repot di jay. Akino apan nami ipaibos amen kanay rabrabi kakabukbutang di pagawid. Kaya ti style mi mat ang rumarap iso kada kay agparparap ay hanyo loko-loko na kita agraep. Ado mo sweetik nga agraep. Jay. O panagraraep mula kasdi ti panagmula tayo. Tata, ti ni Apo Jesus inaramat na ti panagmula
iti bukal. Pangarig na laing nga obserbar niya po Jesus. Halang na laing obserbar, Diyos nga rod. Naunag ti reflection na. Inaramat na di pangarig. Ti agipurpurwak ti bukal. Agipurwak ti bukal. Adda nagdiso ti kasiitan. Adda nagdiso di dalan. Adda nagdiso di kabatuan. Adda nagdiso ijay napintas adaga. Kaya na nga sa una, obserbar niya po Jesus. Kada tayo mat no panunutom, kas ano gamin datang agmula? Datayo ng Ilocano, kas ano pa nagmula tayo? Datayo aradwem, sagadam, gulisam, tatang ka naka-high-tech mo, dagitay pagmula yo, mais ka, damanika, dagitay kinarga amon, induron mong krrrr, kunana ka agmula mo tan, ada pa dito ibagsubag, putsik, ada dito kaslapaltog yo, da kami, ti kapintasan nga pag-raop kanyami, saka ti aggaburhaan, itinag mo, agkaskas jay, hanyo amo dato yata, rich kids kayo nga ron. Da kayo ka high-tech, dagitay kasjay yung laang. Kada kami itinag mo, di sakam ti mang, anyo sa umawawatan, ay hamak, nariga mo nagsasao akit nga nyo mawawatan. Da tayo, tapno hanga mapukaw di jay, kasi nagadok kalaban mo, bilit, kalapati, manok ti kaaruba, di gad no inpurwak mo, at agad agtubo. Iso nga kanya tayo, ikabil mo, itinag mo sa kagabgaburan. Kakanya, dati pangarig na po Jesus, ipurpurwak nan. At agad agtubo. Kasi ano pa nagtubo na nung kinanan at ibilit, gayam kanya da sa bali. Tapno maawatan tayo di pangarig. Masapol nga awatin tayo, ijay lugar nga nakaaramidan na. Ijay Jerusalem, awan ti tambak. Nya ti English ti tambak, tembek. Di na ako marunong maglakad sa tembek. Kung nadalaga tayo, agraraman nga na Panji Manila. At ijay, kanya da awan tambak na nalawa a disyerto. A disyerto panaraten. Adda dalan, adda kabatuan, adda kasiitan. Kasdi kan, gayam kanya da. Ipurwak dan da yibukal, santo agarado, day tay nagadu nga baka, upat nga baka, nagadu ngipon na agaradon, siyempre handa mo maarado di dalan kada kasiitan, di magaburan, isunton ti agtubo. Kasjay kanya da ha, sa bali kanya tayo ta, haantay apulos, mabalin nga ipurwak la, unless no, insabog ko na tayo, angam at dadanom na. Kanya tayo, hanggang mabalin nga ipurwak mo lat nakastan. Kasla dati agmurumur ko mga ipurwak mo sa kanto aradwon. Kasjay kanyada, iso nga iso ti inaramat ni Apo Isos, nga pangarig, taapay nga, dagdiso di kasiitan, kabatuan ken, napintas adaga, ken jayan ti dalan. Ngam no dinggan tayo, dinangag tayo ti Ebanghelyo, inlawlawagnan. Awanan ti masapol nga i-explain tayo. Ginagdiso di kasiitan, agtubo basit, matay, matudok nga artisit, hanga nasaya at panagwana. Yagdiso dyan ti dalan, tuktukan ti bilit. Kaya na nga sa uwan ko na ti dagiti bukal, iso ti sao ti Diyos, nga maipurwak iti puso, ti tunggal, tao. Kaya imagine, apay adda nga ta talaga nga tao nga kwa, nga daytay, ipurwakan ni Apo Isos tinasaya at nga banag ka talaga nga hanapulos nga awaten. Adda nga tapuso nga talaga nga daytay uri na sayaat nga sa uti Diyos nga umay ka. Dakas ti rumwar. Kunana pa ini, dagiti agdiso iti kabay niya naganan, dagiti narabaw ti jakabatuan, narabaw ti dagana, awaten na. Siraragsak ang mga awat. Ngam nadumtang ti panubok kunana, maupay da. Ay, gayam. Isugayam nga datayo uray no agparparintumang ka amakimisa, uray nobena ka anobena, into no kwan, naopaya. Apaya apo, nga di ka aruba mi ka hampay makimismisa, naragragsak ti biyag nangamsyak. Apaya apo nga dos-dosaan na, narabaw gayam haan nga nakauneg. Nya, uray gayam no awatem tatta inton madamdama agpungpungtot ka manan agmumuryot ka manan jak amo na niya pagmumuryotam ay hanggayam nga umunag nga nalaing adda batuna di man datayo nga agraep ka no mabalbalin ka dalusan tay nga nasayaat haan amuyot agsagabsab oh amuyot sagabsab
Imbag ketatan atakuan ta, jay ko'y tadum ti kuligligan kay italmag na jiruoten da kami idi sinuyod. Anyo man amo suyod nagrigat kati makisaoten namon aya. Araduam suyodam tanwang iyornong mo ja entiruot sa mi bagkaten jiruot itampi mi. Anyo man amo tampin in English tempe. Ta saya atem nga ikaten di jiruot tano na ruot di mo pagmula am hanga na saya at jiramot. No hanga na saya at panangisaganam di pagtalunam, siyempre hanga na saya at aday panagramot na panagtubo na. No hamo ikatan di ruot isonton nang kaan di abununan. Kakas di gayam ti puso ti tao. Isugarod nga nagmula tayo na mabalbalin, daydayawon dadagi talon mo nga nakadaldalos. Kadamot adagiti, kadamot adagiti agtalon nga amom latamutan nga agdudugyot di talon na. Adalat tamot. Ya kamono taga ano dagiti ay inyat sponsor ay hambagit dia. Pabasulan tayo ida. Kadi di kung kunanakas di gayam ti puso ti tao. Uray di sa uni apo Diyos, uray umunag kanyam, no ti pakarikotam kunanan eh. No dagiti nagtubo iti kabatuan kunana, maupay da, uno saan dagiti kasiitan, no umay ti panubok ti biyag maupay da, addamot dagitay haanda nga awaten apulos di sao, tati pakaringguran da, agagom, agpabanang, dagitay na inlubungan kunana. Isugayam nga uray no agnil down ka, uray agparintumeng ka, uray ang angutom ta nagbanglo nga insenso nga impawit da, nagbanglo di insenso impawit da. Yes, agkararag ka to, ngaminton madamdama, madi. Haan gayam nga umunag. Narabaw di pan nakaimula na. No anya ti pakarikotam iso ti mangtipod ti panagbunga dayjay panagramot anasaya at dayjay moimula asa ti Dios. Kala ko maanya dagiti nang sulat ta pusom ay apo insecurities nakaad uray kararag ka. Amoy di tao nga insecure ay apo may insecure ka adda apalam apo kasi ko mamut kanya. Nga da makitkitam nga sa bali, nagipos da kita, na mind da ijay Facebook mga wallet daw na, apo, magalya, gumatang ka manan, kung namon nila kay mo atanya nga rod ka, order ka mga order, agmalmalumat motor nga para i-deliver tila sadam. Kano daddo mano insecurities, dagiti ti pampanunutan talaga nga haan nga agbunga, haan nga nasaya at tibunga, ti sao ni Apo Diyos. No dagitay pakareribukan tayo dito lubong anya dagitay mangtipod alla too much busy kayat tayo amin alla nakalidliday di biyak tayo taapaya nagado di kayat tayo nga han nga magungun od han tay mapmap na iso nga uray sa uni Apo Dios no daddumahaan nga agbunga baliktadon tayo datayo met ti agmula haan nga datayo di nga rod kada tayo minulaan ni Apo Dios nya tatta datayo met ti katurog kay samutang. Datayo mati agmula. Ngamin, haam mo nga mabalin nga imula, iwaras ti bunga ti mula, no, haan nga nabunga ito'y puso. Haan ka nga makairwar ti bunga na saya at ayat, kinapakumbaba, napudno nga panagserbi, na nadungo ka dagitay kwa na nalinteg nga panagbi hamo maiwaras nga minday ta no haan anasaya at di panagtubo dayti bukal uray mulaan na katinasaya at nga bukal no haan nga agtubo dakes ti rumwar mauawatan niyaw iso nga uri na pang kanakimisa apo bakawanan nak basol ko rimwar ka basulyo kunamton awanan basol mo na rimwarkan basol da aminan. Siyak ti ustaw, awan ti sa bali nga ustaw siyak laang. Apay nga ngagbungbunga, no nasaya, no daduma, haan nga makapagbunga, haan tayong maiwaras, no awan nasaya at nga nagpwestuan na, nakaimulaan na, dahil nga sa uti Diyos. Iso nga haan nga makapagbunga. Katat no nagbunga, no nagbunga day nga sa uti Diyos, kanyam ti kinaimbag mo, iwaras mo, iburay mo.
Da kayo nga nala nagagagat nga agtalon, DJ talo tawon na nga irikyong at DJ garongyo, ila ko yun. Wano saan ipabayo yo, tawarasan nyo dagitay, sadot nga kaaruba yaw. Sadot nga kaaruba ni, sanga salop kanam kunam. Dagiti agsiksik kawil nga umawaway ka nga kakaasi ka, agkapkapida la kag sigsigarilyo dyan nga relax la, biyag na kakaasi ka umawaway. La, warasan nyo, bagas takitaan nyo. No, ado nagyan na iburay mo, iwaras mo. Teko na tayo, tingamin tao, datay gamin nga tao no daduma, ti pakaupayan tayong agiwaras ti ayat, agiwaras iti kinaimbag. Ngamin ni Apo Diyos, winarasan na tayo amin niya, nasayaat man adaga, ken madi adaga. Awan ti concern na no, anya di pagdiswan na. Datayo gamin nga tattao no daduma, agiwaras ka tinaimbag, maupupay ka no haan na sungsongbatan. Isong ano daduma, I'd rather not to do love kunatay no daduman. Maupay tayo nga serbi, maupay tayo nga agayat, taapaya, di pagsakripisyam, ited mo amin, ala say-saya atem nga tulungan, intuno ko ang nay, palpalikodan na kamo gayam. Kano daduma, iso di maupay di puso tayo nga agayat, kahaan, tikunana dito just love. Anyaman di daga nga pagdiswan na, supapakan naman kinsaan, kabatuan man di puso na wano saan, itid naman kinsaan, haam mo a concern day jayan. Timisyon mo, tumulong kin agayat. Tapno hanggang mo upay, less stress kunada, tinulungan mo, inayat mo, nalpas. Inted mo, nalpas. Kada kita nga ro daddo mga nga terigat na kala ko madagiti kakabsat tayo nga adda abroad. Nagaduman dumdum ngagtatan. Apo ited da biagda with all the iliw, with all the bannog. Di da pay masangot ti bagbagida, no mabalbalin di da pay makaikuko, ti kabisi ti biagda. No daddo magpispis it datilwada, taji pamilyada nga adda ti sa dala tumawag no kinsinas ken katapusan. Itadda amin nga sakripisyo at dada dyan agaddayo. Apo, di dyan mo pamilyada nga adda to'y ko, wow, di kolores, wow, di agrimat-rimat dagita kukuko, kada dagitay, anya pa dagitay kwayo, kas ladala, di da pa'y agtrabaho, kakaasi gayang di pamilyada dyan. No daduma daga dyan adda dyan ka, makabannog pader, makauma. Kanya nga rod ka pamilyam, ayatem lata. Agmalmalam di motor nga agsangpot di parcel da father. Piman. Kani di no daduma, di di maupay, mabannog di puso nga agayat. Ngamin no daduma ikon consider tayo, di di ay ayaten tayo. Tinakarigrigat nga ron no daduma, ka di di nga tulungam. Jela adda ano mabalbalin, ited mo ta, mabali mo nga itulong, tapno umangat, ngumato. Into no natulungam, Allah. Kaslana ka mo la, sikapay ti dakes. Kadagiti amin nga arami din, nakaangatin ka, ala. Kaslamat, nasakit no daduma. Wun ore na kami mat, ada tayo amin ngam ti kung kunanan, no, agmula ka ti bukal, just, agmula, just love, by amon, nalpasin, less stress. Ngam amuyo ti reward na, di mo't na mapangka-agraap, ada tangdan mo, haan? Ay, dapat nakarieng. Di mo na pang kagrab kadatangdan mo niya. Kami nagtrabaho ka. Amin nga garamit tinaimbag at datangdan na. Tangdan kung natayo tayo local term niya, reward. Blessing from God, dayamat. Iso nga agmula kalata. Haam mo pang panunutan di tangdan mo, at dan tulata so papak na. Haam mo makaya nga panunutan, basta iyayat mo, itultulong mo, haam mo panunutan nga agsubli, isunan to timang titangdan mo. Tangdan ko na tayo, nagmadi mga, tay tangdan ko, apaw, nagkurang, kung ko na makapapam niya po Diyos, tadi na kamot tangdanan. Haan nga di jay, ngam no, agaramid ka na imbag, ayatom ni kabsa mo, itid mo, haam mo maaw-awatan ti paggapuan ti grasya, itid mo, ikarkarigatam ti agbiag, kadalintay. Isunan to umang ti reward mo. No haman nga si ka, kapututam to. No haman nga si ka, pamilyam to. No haman nga si ka, ngam addalat ta. Dahil ti grasya na iso nga no ipaay mo ta ayat mo, addan tulat ta grasya.
tangdanan na nga ron ti agtrabaho. Iso nga no nabunga kanyam, ited mo. Oray masaksak tanak, Father, haang kagamin nga masaktan. Di dyan gamin tiriga na niya. Agsaksakit tanagam mo ngamin no, handa supapakan di ayat mo haan ngamin. Relax laeng, ited mo lata. Padpadak sendak, Father, padigwam ki di ah. Napadpadak sendak ka, padigwam, oray bagbaga na nga mangkukulam ka. Nagchismis na kalata, kulamo mo, namo. May kagpasuro kanya. High-tech ulam ko tatan. Haan, ited mo lata, uray no, uray masaktan ka, uray di da songsong batan, puso dayta, timisyon mo, mangiwaragawag dayta bukol, kinaimbag. Uray marigrigatan ka, ited mo, hamo panunutin, kasla kanya na, haan na nga pinanunot, no anya apusot, nang itidan na kanya tayo, go into the same. Ingkamot, iyayat mo mat. Anya tigunggunam, hamo-ammo. Ngam tangdanan na ti agtrabaho. No tangdanan ti agtrabaho, matangdanan mo ti agtrabaho. Baka mo no, ti ko nam kinapo Diyos ko, aggagagatak apo, ta bendisyonan na, arong manan. Aggagagatak apo, ta nababa nangag tungom di ka, arong manan. Mistake manan. Iyayat mo lata, makaamunton isuna. Da kayo nga nakaawat din na sayat nga bukal, no agbungbunga ti pinullo-pullo, ginasgasot, iburay mo, dagiti addaan, adon tupay, dagiti awanan, awan tupay. Kunana mutlaeng dayjay ko ana. Dayjay bendisyon na ay dayjay dayjay maikadwa pa ti ebanghelyo ala kakabsat. Namok nga namulaan tay amin ti kinaimbag. Pagtubwem, paunagem ana saya at pagbungaem iburay mo. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, maaman nakabalin amin. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Kaya iti maymay sang apo ni Jesu-Kristo, bugbog nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos ang nagtao di ti napaypay so a Diyos. Dayanak saan ang naparswa. Diyos sa kasmetlaing iti ama, ket kapuken kwa na arami dagiti amin nga da. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ito panakay salakan tayo. Inmulog ang nagaput sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Beren Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anelan sa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuo ket netanem, nagungar iti mekatlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Inmulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti ama. Umay tumanay na si dadayag, tapno komenda dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ipagarian na ding tuag patingga. Mamatiak meteg Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtawd iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken dedayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti prophetas. Mamatiak met iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Agbungan to ti ado ti bukel amat nag itinasaya at adaga. Kakabsat itang aldaw, ti panaglalanglang tayo iti lamisaan ti Apo, idatagtay ken kuana dagiti kasapulan tayo, tapno na samsamay ti panagtrabaho tayo iti pagarian ti Dios iti bait tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Apo a Diyos mi, dawdawatan mi tinasayat asonon at Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi mi, tapnonan anay ti pisikal ken espiritual at pigsada ang mga wit iti nakayabanda panagserbi. Dawatin mi ken kaapo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Managayat a Diyos, idawdawatan mi ti pagilyan mi. At titinulong ko ma dagiti mangidadaulo kada kami iti lokal ken nasyonal, tapno mapaduras ti ekonomiya, mapagkaykay sa tigimong ken mataginayon dagiti nasayaat at kanawidan ti pagilyan mi. Dawatin mi kan kaapo.
Apo dinggem ti kararag dagiti tattao. Managayat ni Ama, idawdawatan mi, dagiti agsagsagaba kaming tigimong mi, nang runa kadagiti masaksakit ken awanan gaway. Sa gidem, tirik na dagiti tattao, amang ted kadakwada iti liwliwa, tapno maamiris da ti panakaitabunuda, iti makaisalakan nga inaramid mo, iti sang katauan, dawatan mi kan kaapo. Apo dinggem ti kararag dagiti tattao. Manakabalin a Dios, idawdawatan mi dagiti amin nga agad-adal ditoy lugar mi. Agserbi ko ma ti adal da ti idadakkel da ken panagturas da kas Kristiyano, as itatallugod nagserbi ken ka ken itipada da a tao. Dawatan mi ken kaapo. Apo dinggem ti kararag dagiti tattao. Agnanayon a Dios, idawdawatan mi dagiti simina nakakabsat mi, iturong kumati ka asim, ti panaka iranod da ken ka, ken dagiti santos mo, itinalingitan a pagarian, dawatan mi ken ka, Apo. Apo dinggem ti kararag dagiti tattao. Agulimag tayo, hintay mo't dawatan dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggem ti kararag dagiti tattao. Diyos nga amami at ti dawat dagiti anak mo, patgam kadi dagiti dawat mi nga agpaimot laeng ti pakaidaydayawan tinagan mo, ken pan nakapasanto dagiti amin at tao gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amin, o Apo, nga insagot mo, na may kenrigat, when amin go, umay ko idaton, ken pa Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat minarumuadaton, sabay kumatadaga igaryan, nga umawat ti bagigen daram. Bunga ti manong genling mi, idatun mit altar, anapnuan sudi, amin naragsang latingit mi, igay sa miken ka, o Diyos nga pumi. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat minanumuadaton, sabay kumatadaga igaryan, nga umawat ti bagigen daram. Amin, o Apo, nga insagot mo, na may kenrigat, when amin go, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman,
sa may umatanda nga ikaryan, nga umawat di magiging darang. Bunga ti bannog enling enbi, idatun mit altar, anapnuan sudi, amin aragsang lading inbi, igay sa migen ka, o Diyos nga pumi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, talyawem kadday ti daton ti agdawdawat nga iglesyam ket ipaay mo a madigdegan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy nga Eukaristya gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Podno na ya may kari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta iso babaen ti na ipapatay ken panagungar inaramid na ti pasamak a nakakaskas daaw ada kami nga adda idi iti ikot ti basol ken iti sangol ni patay inkabil na kami iti saad a nagloryaan. Ket isot gapo na amanaganan kami anapili a kapututan kinapadi anarian nasyon anasantuan ken ili at tinagikwam ket kalpasan ti panagayab mo kada kami manipod iti kasipngetan yallatiw na kami tilawag mo ana kakaskas daaw tapno iti amin adiso ibunan nagmi dagiti aramid mo ana indaklan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daganap no iti pakaidaydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti madaydayaw ti umay iti dagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Podno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, ken ka panagunga. Insalakan manubot isang alubungan inakaminsalakan manubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo laglagipam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diyosan laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagipam pay apo dagiti kakabsat mi a pimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma a maikarikam amin iti agnanayon a biag ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami sa dilangit madaydayaw tinagan mo dumteng kumati pagarya
basbasulmi kasmet uma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugod iti sulisog iti salakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Tagukwang tituray, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na di tuag sarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit kan ka. Ti kas na bunga, iti ayat na puso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Dios, amagikan kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asiga kada kami. Cordero ti Diyos sa magikat kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asiga kada kami. Cordero ti Diyos amagikan kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada kam ti kapya, item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton ti karat. Apustika
ibilig mi, Apo sika, di silaw mi, di kamay karing ang serbi, Apo sika, di kamangbi. Kas may sa abanga, di namili na aramin di daga, kasta tayo agserbi di Apo narugop narasin nanumo. Apo sika, di bileg mi, Apo sika, di silaw mi, di kamay kari, nagserbi, Apo sika, di kamangmi. Hemday taabanga, numan ba'y narami di daga, nubalubusan di Diyos, grasya na di maibos, di mga agbalin abagnos. Apo sika, di bileg mi, Apo sika, di silaw mi, di kamay kari, nagserbi, Apo sika, di kamangbi. Kas may sa abanga, di namili na rami di daga, tayong nagserbi di Apo narugop narasinan mo. Tumangadak ken kaapo, ken tiep kasku tuy arararaw ko, itaasim kenayan mo, inakidalek tuy aso ko, ngarud o Diyos abuken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo ala, inka katibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapnuag dalinay nabukod mulayen. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo, tada kami nga imawat kadagiti na santon a parabor mo, gapo ti masansan a panangaw-awat mi kadakwada, umad ado kumamet ti ibunga da ama ipaay ti pannakaisalakan mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangana kada kayo ket kaasyan na kayo.
Amen. Iparang kumati Diyos ti rupan na kada kayo, ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba, ket agbati kumagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ni Naimbaga Diyos. bigat tayo amin, Apo. Agyaman tay ken agragsak tay, ti amin na paraburna. Biag na ken inten na, daraken amin na. Sapay kumata intay amin, agkay sa tisidong na. Amang ibunan na